Sae litukulia umanyenga nigo tutigaletia matuka man kemono goika umutinyo liwemega byamono kwa rwe mugondo byamono kwa rwe kanisa anenko bakwani awa se muikaransete motegerete na abande muri mugondo no nyege gotwa ebine bisie binana to wakira nyasanga byamono Chinguru Chie lingana na Pastor Lamech Onkware tarati ko saba na wakote ya bangi na balia na janka nyoranga bangi na bengenjo bangi na bakumukia makombe ba kole biasara asinge njo kugerera abana babo abagaka babone chinka cyabo ndo tabwate kenderero ne gari agotarera bangina bali kubwa mono bakubo tuko nabangina bali nanyorero galia bana banya saine bwenda totebye abangina ngambia mono amona abagaka bamugetia makombe kinsa 12 baikaranstenga monto na atoke kubwa mono orangire njikolema litukulia genda ligi mwira no bokombe kera mondo tayo umwira ati wakolemberemo Nyasa uitaba seseni kekora moko menya matuka amangi yakekora bokristo bwine boteneine igonkilinga asubu mu turamo na barabo emere monja abege twaroro asenge incho yebibe menemo ya abege twaroro asenge incho yogo seseniwa nago seseni ense nyasa akababeka kabatebinga moyero serie igo ngakinde onsi okoro monto akobwa emeremo monto ino munyabibe tala uje sako na sako genda tusipawe kasi yeyote nanda abantu bonsi basikwe yeno motagi chinguko onye no muntu gosibye gari onye no muntu kubwa mono ole nyagitari ebe muntu kyo wakora gasi ndi yonsi no ne konda abana banyasaye ngane yagira nakwana iga imbera ne sanduku ya makweri temanyeti ngangwa asomete gosto someti temanyeti kubwa mono abana banyasaye no muntu rose no mutaka abantu bonsi bosibwanya sae igo bale iko litukulia oligoika gakiteyo ko bwa monora litange abana banyasaye nokubakira ngambia mono totarasaba agusabira ni abakwerere nabarwalire kazi ni kazi nanda abana banyasaye rema andonsi asogotara tagotara buno motegi chinguko tagotara buno molimi tagotara buno munyabiasara tagutara buno mwalimu tagutara buno mo pastor tagutara buno manyagitari tara buno mwanya abantu umuntu tongire ase emogweka no nyasaye obwero libotayo enda mwamwe tayo obosiera libotayo to manyete ko bwa mononga embera ne yamo sanduku ya makweli no tindekero yesirwe mia yamo no tindekero ko bwa monaya silingi 5 gochino tindekero amagogo yentekenene obwa matebwao na nyasaye Twabere to kwana igoro ya machiko komenya sae. Tukatebanga machiko komenya sae okomo mbaka o wakane no wamatebwa na nyasaye. Bana banyasaye ekera twikire tagu to kaligereria enjira yoka yoko menyo bosibwe nseye utabwati bwaba na makweli utabwati bwaba na marwaire noko bwata machiko ikomenya sae gwetera Chinguru Chie. Igo tukatebigunga kubwa mono ugochika kweli tangani toba na nyasaye chinde tibwe kolera sana mwende tori atora ilietalia nyasaye bosa sikali tukulie sabatu ubuno bwamate bwao obuya kitoro chingi ya sanduku ya makweli kitoro chingi ya asembera oganyete kubwa mono okobokiwa the resurrection morning bana banyasaye gwetera senjerenga buneyega ubuno bwamate bwitamo na nyasaye unatoka soma asoko nganya emerongevere gujakereke fungia kyamo mbaka eibungo byaye abana banyasaye igobire kianda ikomi obwamate bwitamo na nyasaye obwamate bwitamo na mwanya bantu ekefungo kiaye ikomi na bibere mbaka ekefungo kelikyo mwelio inga sikaiso na nyoko elia 5 elia 6 toita elia 7 totomana
toiba tomotebera omugisangio bolimo tobaisa kugania enyomba y'omugisangio kugania omukungu bw'omugisangio omusaja bw'omugisangio bosekende yonsi aramona kerokio obuno obwamate bwawo na mwanya bantu yoli bwabamboyi ase sanduku y'amakweli bwabamboyo ase amakweli agotochera abana ba Nyasaye. Lakini yegesie kebenta getemba tabiri tukulia lero onyento weitia asama chikai komenya sae abantu bachira bagwotora na kobwamono eBiblia ani ngakibakorokwa abarandia aba bishop igo bakorokwa kobwamono aba pop abakorokwa lero aba doctor onye obwamate bwao na Nyasaye nigo boro gotagora amachikaye ayagotogitera lirorio eBiblia gotebaiga Osea inye ekefungo kubwamono abana ba Nyasaye tochakire ebibungo bine nyuma yayo tigango tokorogo saba omonene mbiyamona asinge ncho yobogima bwabo sa totari wakana kende yonsi nomoro lugo toreka somusaraba biyamona asomo ngino lyo mwako lyo mwana lyo mwese kama no mumura abakwerero monene obalemi abarware toba gweni ande nakire kobwamano amakweli amanso asaba chenu bawo tokonya tutwarogo semeriwe tani embera na makweli nekere turatene na asore bosokumboyo asaya ratonyore abumurayo tekere turagotegerere aseretaria Yesu motori ito amina. Biblia manyakuruo yante byamangana kobwatia Osea ikobwamano inye ehungo byaye bine abana ba Nyasaye Chinguru cheringana igegotebega omonene okobya abakwani igoro mokwani ochimapili ose ochimamosi igoro mokwani oichuma abaisilamu baminto nyaki Nyasaye akobya abantu yembuya igari kwagorire nene yembuya kwabekire yanga y'uburandia yembuya kanisa kwagachire nene lakini nkogendere na machiko ikumenya Nyasaye ase okonganya emerongevere ekefungo ekamo Biblia gotebaiga montonde tabaisa koba omongainereria asa machiko ikomi toka gokoigora eBiblia kongaina abantu asinge njukwaro asiri aka organization kao koyera chibesa bana ba Nyasaye abali mu baliera kobwamano ekaramu kobwamana abasigali baliera ebunduki omwanyu amarwa aliera kobwamano obomera amo namarwa abarandi barabunki bakoliera montonde tabaisa kobo mongainereria ose montonde ta soera onde nonya nabo inwenigo mogo soerana ayese yera roro asama chikumenya Nyasaye ese yera okiro montata gete orosirie agosikika yakoriera kare chiko ya machika Nyasaye dinmo soerana abakwani boigo ase ayenogo echwe namobaso nabotuko namachiko komitoko kwanera abana ba Nyasaye nomubani agochwa monaye inche ninsirie nyoko igonkeringa ekera toresiko yamachigo komenya Nyasaye bana ba Nyasaye teriko manyanga murandio nke wango kikwarandirie mbogo tukiora asobo Kristo gonkeringa tusego kwano bolimo osobongane igoro yamangana yoburoti bwakane nakale inga ningo sirie insiria mona nyoko ebungo byaye sita abantu bane nigo bagosiriwa igera batari no komanya ekiagara ayakwangire komanya inche na inche ninkwange tobo mukwani one ekiagara kwangire koigwera amachikane inje Nyasao boigona inche ninyange abana bawo andonsi asora abana ba Nyasaye ebe kwabekiruke wangu kende yonsi ase kanisa ebe njuma pili ebe njuma mosi ebe njuma horore katiba ya igorote kolema okonganya emerongevere kefunge ekemo kogendera abana ba Nyasaye obwamate bwao ekatiba ya igoro gochagere kefungo kelia mugochiko komambako wakane obwamate bwao na Nyasaye tobana Nyasaye ndi tobana sanamu ndi twateletele Nyasaye obosa ne sabato yomonene igonkelinga abantu abange babunira obwamate bwao bwabo amana Nyasaye bune Biblia ate abachinguru cheringana abantu bane nigo bagusiriwe kiagara batali no komanya ye kiagara ye kwangire komanya inchi na inche ninkwange tobo mukwani one kiagara kwangire koigwera machiko ane inche Nyasao boigona inche ninyange abana bawo litanganinga ange nyoko ange iso anga abana bawo
Yembu yango tera tore biya kurandi tore biya kubwate tore kubwa mono moika ngosaba tore lakini obwamate bwaito amona Nyasaye ase umuchika kweli tanga nimbako wekomi ase okonganya emeronge bereke fungi yakemo ngakibore wetania obwamate bwaito amona mwanya bantu asoko nganja elia twasoma abana ba Nyasaye emeronge bere wochakera ebungo 12 sikaiso nanyoko toita totomana toiba tomotero musangyo olimo to baisa kugania ebye nyomba yo mugisangyo mbwamate kitole amona Nyasaye ekera turaba kwani ekera turaba chimapiri ekera turaba chimamosi ekera abana ba Nyasaye tole abagotimoka ichuma Biblia manyago tebeyo abantu bane niko bagosirigwe ekiagara batali no komanya ekiagara ya kwangire komanya inche na inche ni kwange toba umukwani one ekiagara kwangire koigwera machikane inche Nyasao boigo na inche ni nyange abana bawo abana abange babarandia abana abange babarisya abana abange babakorera bekanisa abana ba Nyasaye nabwo abatindu nabwo abatumani nabwo abayibi nabwo ebibaba asenge nchoto gosoma ebibilia bogeka asenge njama ene twekire chinko bogeka asamangana ekemwaika ye Biblia atebega buna abakwani bagendreta kobucha bakwani bachumapili bakwani bachumamosi abakwani bachuma nabo igo bagenderete gokora ebibasende inga inki okobwamone bibe no gosali kwa machiko raliaya oko nganya meronge bereke fungo ekemo bachumapili ba minto bachumamosi ba minto abaichuma ba minto nondo otariko genda kanisa mukosa dini bana Nyasaye gune goteba bunna abakwani bagenderete kobucha nabo igo bagendrete gokora ebibasende asayo ninkonchoro bonene bwabo bobe obosoku nigo bakwerageria ebibe by'abantu bane nigo bakugania bakore obobe unira abasa abantu nabo igera abe ase omukwani mangano buruti bwakale nakale telinga kobwa mono no muraibye kanisore nigole bob nigole kobwa mono mukwani nigole mo pastor nigobekera baboko buna era abasa abantu nabera abe asaba kwani nindwege susuro asebale bonsi asenge ncho yechinjira kyabo kobama mincha yo bwamate bwawo na Nyasaye negento kobwa mono kya mabera manene bwamate bwawo na Nyasaye ogochika kweri tanga nimbaka ogochika wakane asoko nganya emeronge ebere nkyo gotebya abantu abana ba Nyasaye nimbakane kolengana no gokora kwabo mbaragire kolende tiba kuyigota mbabe bago koro bonyaka motegarra mono sana ikyagara igati yo bonyaka litukulia lyagatana kabe yabatanga to tomana kolende tiba comment kana ikyagara bantigire ncho monene abantu kere Nyasaye chingao abana ba Nyasaye amangana ngo kwana litukulia lero asenge ncho na beire nkuligire lya se Biblia abantu abange togotebanga igo twaturi waso buya amachiko beka kando anyelo botomani tomana koru chuma tatu mbaka chuma ogende kanisa erinde osaba mabera bwaberu onye no konywa marwa onye no bogenki onye nenda mwamu igonkiringa esenge ncheyeiga ngamba korobo nyakara kinti ba comment kana bungo byaye ikomine yakemo obotomani ne divai ne kenyuwa kegotindia nigo biko ura abantu komanya kwabo abantu bane nigo bakoriyo basemigwa korwase kengwe kyomote abana ba Nyasaye aya namachiko ali 10 agendeta kuirorerwa agwenda gotogitera abantu bane nigo bakoriyo basemigwa korwase ekengwe kyomote na enyimbo yabo nigo ekobaorokeria ayabaganetie komanya abana ba Nyasaye omwika bw'obotomani obasiririe ase obugima bwabo omwika bw'obotomani asama chikali komya Nyasaye agotebere bweko monyene obwamate bwao na mwanyabanto mwika bw'obotomani osiriria abakungu osiriria abasacha osiriria abana abaisekamu n'abamura abantu bane nigo bakoriyo bosemi okorwase kengu kyomote na enyimbo yabo nigeko baorokeria ayabagarete komanya omwika bw'obotomani obasiririe barabo batigire Nyasaye obo bachire gotayaya
nigo bakurwere bimwansa ase bitunwa igoro na basambera ubani ase bigoro igoro inse yemete engabu nemetontera na inse yemesobeti na inse yebirachoki ekiagarago nao ebiriri ebiyabire kire tauni ebengusi ebe Nairobi ebe Kisumu orechinjira abakungu bakwabusana oraba sacha chinjira bakwabusana barosiriye sabantu bagotimukira lakini litukulia sabato bali watwa litukulia Jumapili bali watwa obo Islamu bali watwa chianga bakwebo ichamasikani omoika obotomani bono noro otiringete ko bwamono ekenyora abana banyasaye asayo abaiseke baino nigo bagokora obonyaka nabakaba murabaino nabo bagokora obotomani ekera abaiseke baino bagokora obonyaka nakurwe bimwanso nabakaba murabaino barabe bagokora obotomani tinko baege susuro ekiagara basaja abanyene nigo bakogenda ase bakora obonyaka nabataya ibeki ekaru nabantu batali nokomanya gose oikabasirigwe kegima abana banyasaye nataka mbalente abana beruti bwana bunatamenya taso bosibwenzi obwamate bweito amona nyasaye asama chikaye inkyuro chekegendere taso bosibwenzi abana beruti iko yate abanga abakungu abataya ibeki ekaru abasacha abataya ibeki ekaru abamura abataya abatomani lakini okotera number 1 okurandi number 1 abantu bakobwatu muika babutachabuya bebo etibuya lakini asogotera kuri bagokora ese bakogenda nase kubwamono chinyomba cyobotaya ese bakogenda nase ebiti birosiri buya asibako na kwabusana omayalyo bakogende kanisa lirole benchumapiri nchumamosi yabenchuma yoli batikina yoli abana banyasawo muikoba bwata omayalyo ye bate babwana asifiyo bwana haleluya igomtelinga amachikani gachira asengencho yogotokurira asengencho buya bwabana banyasaye mbwamatekito bwate amo namachiko wose ekatiba ya igoro banta abange bwate mechande mengi amarwira akira bona asense onajite kurigiri kubwamono uburiro bokoro kwenyamoryo ryorero igesa uburiro tokoroka buri bwaja bogoita abantu bwasirire monde yokonegoro yobonyaka monde yokonegoro ya ukimwi abantu bono babwato burwiro boyiga babomenyera tabana banyasaye asengencho yoko nagoikanange asengencho ko nagosongorana asengencho ekianga asengencho gotaragetirianda unana abatebi abana banyasaye kunyoro moise kabegetera ngibiya lakini atandorete mbake na maigora abegete birakabune barimo okonyora kinyama kiroja ine kurwege bina magotiri mbako gukiamarwa lakini abagotara nando gotiribuya yewe ikachimapiri yewe ikachimamosi abateri abaya abantu moikoko bwata endrume ya bwata bagotera bwana asifiwe haleluya abande bayira basata bakoro kwa barandi abande bayira basata bakoro koko bwamona babatiri bayira bakuhani asiki kanisa igomwe igunga abana banyasa sengencho yo kwanga kubwati amachikanya sae rama kweli esa waka odi na asiki kanisa ima abana beurwete igoko sabo kwana no kwasidi tukulia lero omwana omumura omulya bobe nebe kobwamono abana banyasaye ngantule kanisa lakini turaba lya bobe aso gotabwata amachikanya sae onya togo chikwabuno omwana oyoiga nandi togo jatosaba amabera ange kanisa njabwena ange family njabwena ango buya bwanyasaye mbwarolekana nene ase turabana banyasaye Luka 15 ebungo 10 bana banyasaye timaji osunonyi gwete bori nyasawe itongurangeria abana baye nyasawe itagotanga umuikabu obotomani oitira abakungu n'abasaja chikanisa umuikabu obotomani oitira abana baita abaise kama n'abamura bono nigo bagotara nekianga chietarete banga makorominyo elinde kianga chiego orogendo ruokoegana onkwana yokoegana ko bali kanisa mumurago kwana buno muise kesi purano era abaise ke bagokwana buna pesi elinde ko bwamunabo mumura eli bajete pejingi bagotabanga we want what we call equality omwana omumura omulya bobe noregati yoyo momotelia omwana omumura omulya bobe noregati yoyo abarandia noregati yoyo omuraibe kanisa noregati yoyo okolia masakramentu okolia pasaka yo manene asengenje yo gotabwata amachiko komenya sae asenge tabu kiriyo konganya 20 otantari nobogima bwao keranko ligerere gatabu kero kai komena isane kebungo
11 naenda agateba umuntu oyo omona alenge n'abamura babiri mumurekyora abo mwana Nyasaye olyomo kagatebise tata inga ensemo yeni bentungeti ise akabatanana ebintu byaye bana banyasaye oburuti bwanyasaye bwarurubose ekanisa ya ruru aroroko bwamono buna enyagitali ekogweni chinkoro cheito Nyasaye nigagutwatanana na buno buyabwaye bole abana banyasaye negento kendo mugondo Eden ekerada munawa babe kwaro they were given freedom of choice buna bonere imase kanisa bunere imase chinka atobwato bosibole bwo chora ngakito bwenta komenya bantu mbali ko chora komenya buna Yesu abantu batete ko chora komenya buno morandi obale batete ko chora komenya bune kanisa yabere umuntu oyo iga ekero umwana oyo iganga nga wikonga tanane nibo yaye isa akabatananira Nyasaye atari ko betera limondo takoro botomani it is only the consequences the repercussions chigo chigocha nyuma ekero ko nyoro bwato marwaire ekero ko nyore familia asarekire Nyasaye gabwate ko bwa mononga chora ebie ko monyene aka Adamu nawa ko chora kuri umutori go sembali bakalia bagatigara getirianda bagachaka korama kweli na rero unera abana banyasaye asama tukatora monaro isa akabatanana ebinta arenge nabyo Nyasaye gagutwata n'obuye buwaye tocho ole gusira tonchole gotoleka nyuma yamatuka ataya mange olyomoke agasangererie bintu byaye byonse maite maze kanisa nabwaliganirie ese batiso nabwaliganirie lakini bosangereria embwa bosangereria ekomenya kwao nabora asiboka ebyo komonyene akaimoka akagendoro gendo go chiense yale agasyalera ago enibo yaye asogokora kuboka yayu ubo Kristo bwaho abana banyasanga cyobo tenenerete igore ko bwa mono basuka igore ko bwa mono iruruka igore ko bwa mono basuka abana banyasaye akaikera sogotarera nenibo yaye no bokayayo enibo twairwe no buroti wakare nakare enibo twairwe no kuligeriye saso musara kunera ko batoko bwena tuganya ko raturubo kayayo la korire byonse enchare nene gaswa senseria era akaremerwa akagenda akabwatana no muntu yomo bwabanyene enseria ere akamoira asebiti korageri chimbeche bana banyasana nabo turaba bateri nabo turaba chikanisa nabo turaba barandia lakini setani atobegeta asegeti yo korageri chimbeche ne chinguruwe enguruwe binte kolia enguruwe binte gokora nenyora no mwana urutetu echo nenyora no mwana bweri tukelimo igego samusa yalia igonkelinga akamoira asegeti yogo denda chimbeche akabanko ganiale koigotia enda yaye asa mais amasio echimbeche chiarenge kolia montonde tarenge ko mwagento weikaga chikuiranira kwebolia ero monyene akabora abasomba bengeli batatambalenga bakale kolie ndagera na kwigotia nainche aigango kwanenchara bana banyasaye igenteke nene taliko bwa mono bibeki wakolire taliko bwa mono no motomani ole no mwiti ole ngakwiranire mwarekera ngenda segeti yechimbeche akalia chinda chikamulia akeiranira akaboli ngatata na akale ingakyo bonene bokaro no bonda ninyi moke ngenda setata imote bitata na mochiraso yole igoro naso bosibwao tingwenere tinaende ndoko mwano tigaembe buno yomo bwabasomba bao bengelia akaimoka akagenda aseise agachikoba urare isaka morora akamororera mabera akamominyoka akamobwana ligoti akamonyunta mono umwana olisa akamotebia omwana ona nakwaliganirinka asengenjo wanjire ko bwamono bweti nakoirana bana banyasasa amachiko ikomenya sayo wadeka no mochuma period no mochuma mosiole nigoro mochuma nigore ko bwamono edini ole ende yonsi biblia nige goteba ko bwamono turagende goro buna ba Kristo tali buna bachuma piri gose ko bwamono bachuma mosi obwamate bwaona amachiko ikominga kiere igonkiriye gento kerekenene is conversion and forgiveness ngakigwetirianga na hande ngakinya sae akwabeire asobogima bwao egetabu kyomo baroisano ebungo bya bitana kema mbaka bitana bibere what instruction is given concerning conversion of sin omwana oyo
aseruka ikomera isano igachi koligere linga kya kolire bibe nyuma isa mwete nibo chinda kya murire uragire ne chimbeche akamya kasisa akamwabera ne babana banya saso go chikakweri tangani toba ko bwa mono na Nyasaye chinde toba ko bwa mono tubya korasa na muchinde ayo monyene ko bwa mono to lya tulitere Nyasaye obose orendeli tukuliye sabato nabera abe ko bwa mono nga gwachira asege tigiye chimbeche watiringere ko bwa mono amachika ayayiga obwa mate bwa mono Nyasaye witoga gateba buno umwana uri iranete Isaka mubwane ligoti agateba bono liye moriye n'urumonye nyenye bana ba Nyasaye kebe nkeyora akora sobosi bwenzi nyumotara menaliro nyumotara abekuru sanduku nyumotara kwa kugunda na kulibu na makonde Nyasaye gahabwate libaganga onye kuabuniro bwamate bwaho na Nyasaye ase okonganya emeronge bereke bungo kerigo cyakerekemo inga toba na Nyasaye chinde ayo monyene toba na sanamu chinde twatuletere Nyasaye obusa naenda abana ba Nyasaye ngare tukuriye liye sabato kurena na somonene nye kwabera se bitibye chimbe cyaso gusaliye sabato kwabere bitibye chimbe cyaso gwatuletere Nyasaye aso gutura Nyasaye chinde Nyasaye nade tayale gokoirania nade tayale gokobwane ligoti otarakoso asembera ikero bwamate bwito salvation is individual accountability abana ba Nyasaye ndonsi asemole igo Yesu agotebaiga asige tabukia omubaro isane ibungo sita speak unto the children of Israel tebya abana ba Israel. When a man or a woman shall commit any sin that men commit, what is sin is to be against God's commandments. No commandment you want to go side. There you have a such Montonde Karakole bibe to do a trespass against the Lord. Montonde Wens Ramamijama Chiku come aside. Asokonganya Meronge Veravana Sai go Tirimboka. Yes, I got a baiga. Eromanyene. The Lord, third person be guilty, then they shall confess their sin which they have committed or done. Wantabo, bataramena liroba, bantabu batarakwa, abana ba Nyasaye ko bareyiti ebibyabo ngababirwe. Abana ba Nyasaye takona batabya abantu nga edini ne edini, lituko ne lituko, ngayiwasoma, ebatiso ne batiso, ebono murandi no murandia, amangananga buna abukira ase chikanisa. Bune Biblia to tebya sosea, buna barande bagendrete ko bucha. Naliya mangana agendrete ko saleka ase Biblia. Naliko bwa mwana majika Nyasaye ko nakobunwa. Igo twabori guna ki inki Nyasaye rule igoro yo weitia. Tokumwiranira, yori twabweneire. Nkiera tokonye, togende kanisa torandie totera tuchegosira amona abatachete kanisa abana ba Nyasaye liswali lya kabere. How futile is it to attempt to hide from sin from God? Ngakire bobe abana baitaba mura abana baitaba iseke abakungu amana abasad toja komena maraba mambia toja kobe kuchisanduku cyama kweli ngakire bobe kobisa ebibibi tokorwa asomonene igetabu yekekyo kya omubaro emeronge 3 na 2 bunge emeronge 23 yagoteba igabasaye. But if you will not do so, behold, you have sinned against the Lord. Onya togo korabo umenyenga wakole mamijanya sa, and be sure your sin will find you out. Nyekebekiao abana ba Nyasaye ingage konyora asoboge mabwao nabaro moteli omuya nabomboro murandi omuya naboko bunso muikoko bwata lakini ebyo korabo tuko ebyo kora asomosunde kere wachire pa kere wachire saba kungu na basaja naye ko bwamano kunyunta abasaja babanyene abakungu babanyene abana ba Nyasaye ebibinga bwe bisetego nyekebekiao nge konyore egetabu ko bwamono ky'abayiberania inye ebungwe 13 yabatebaiga mwandenga gwatere bwango pastor abayiberania inye ebungwe 13 inabora bo muraye kanisa mbia ebintu byensenko yarabirega iga engaki yanu bakatole kabantu nane boka engaki ya Sodom na Gomora batatu boka abana ba Nyasaye mbale ngabara atole ke bunachikanisa cyabukire. Biblia gotaya basege tabu kyababeraniye ebingwe 13 thou hast set your iniquities before thee. Bebi yao iko biko gotanganira our sacred sins in the light of my containers. Ikonkilinga to abisiri bebiaito to katinga Nyasaye tabironchi. All things are naked and open under the eyes of him with whom we have
to give what we call accountability. Osaba kwana bana banyasaye kwango takwa jase tuli bugimo boyiga boro bubi bugimo boyiga boro buhororo nando bubi abaminta bangina norocho mongino orecho ratemire ko kolemere muno muhakoye oyo Ruto president ikachi takarangiria bangina boss nkaro mongino akorio korokurute president yako batenga yabangene nunabaya ninu moko yora abana ande mwakolira manene nane chikura inu mwanga ko bwamano chiaita bagoika egento tokoroka elinino egaria yemo ekorokweni sani ekabongi bonsi bwamateki bakorete no mongino Ruto kibese irenga baetwe ngakyo mubuko ikire irenga chieta abana banyasaye ebibe byeito byonsi njera tiyo tore bise kujia somo nene igongeri gaga netinga toiranenka Beke gutwa dhahabu ngoikanka Tole chigurube chane ngoikanka Boi wobonene Nintero mugano Gumorai one ngoikanka Totarakwa Inyombe yomenye tengia egari yoka gendengia abana banyasaye bunoso mete biyigo omobero yoiga akera emakonda atakire kolia tari kumanyanga no musaul tari kumanyanga no mogotule tari kumanyanga no somete tari kumanyanga no bwata chibese abana banyasaye totero umugani bomurayo ito ekera to wikanka omwana oliekerali amone chimbeje na masabo chinda chiamulia akairanira isaka mubwani ligoti Kibekionde yonsi ora akole kura se kanisa kibekionsi ora akole kure sikuye kanisa abanda batanga gochi abatuli misi isikuye kanisa atuli bia mongino yo mo mwisike gango gejo gotebia abantu iga gochi abanta abayiga tokonyo marua tosigotiga konyo marua igotora kubwango tosigotiko botomani igotora kubwango igotiga tona kunywa maruga na tota kubwango toko ende kanisa tuakule tiganga tebi tofauti nero royo okwo mo Kristo no mundo tali mo Kristo na bwata basemeri go kubokiwa na bora tebenga kwanyura maruga matuka mange wasangiria bakungwa matuka mange lakini inkwana gokwa aba Kristo bakule lakini no maetekenya sako na okoriere ko ruboro igago kumetia abana banyasaye iswali dio mwelio what promises made to those who confess their sins. Onye togo chiwete bebye itabana banyasaye. Ira kinyasari ire bwiye kwa manyene. Yohana yeri itangani eje mebungo kianda. Abana banyasaye no ramonenje. Yego tebaiga if we confess our sins. Onye to wait ebibebye ito. He is faithful and charged to forgive us our sins. Na bale tayaru mumuroria omwise koliko kwabera ko bwamano ebebyao and to cleanse us from all unrighteousness. Na turisi ko bwamano orwaso bobe bwensi litukoli hale yaro lindo boli amaswali na nengo sabere what different result attend the covering and the confessing of sins. Nkiyego chikobera abako bisa ko bwamano ebebyabo bose bali bako biorokia yetabu ekinda asoma abana banyasaye nemerengani emerongo bene sana isatu ebungo 13 Proverbs chapter 23:13 it that covers his sins and not prosper monto nde bwensi abana banyasaye okobise ebibyaye tago kina and takonyora bya but you serve confess and forsake them Salam masi monto yo nanyore kubwamana abana banyasaye amabera inche kubwamana ntueri asama chikaya gekomi amono kwaberwa no wait abana banyasaye omoelio asense emenga bune yiga. There's a divination here. True conversion is always of a specific character. Mbuye manyeto mosunteime. No manyetaba kungu bale ngosangereti. No mataba sacha bale ngosangereti. No manyete baba sukari na mama sukari bale ngosangereti lakini no require. Igo bwenete weitia asekebekeri huakolire nembweri omanyete and acknowledge a particular sin. Wikabwerwe watebanga manana maene botukotindi watu no moroginde botukotindi watu no motomaninde kinyomba cy'abakungu ababora katindi ko mocha no nyengo inko imuke Biblia. You must be specific to your sin. They may be of such a nature as to be brought before God even before into asobosi bwanyasaye. They may be wrongs that should be confessed to individuals
bantu barabuna bali bakarate abangomanye to maneno konye nari to umuongo manye tengana ite to mwana bwo manye no moroginde nande kore kanisa who have suffered injury through them yabara nyoro ko bwa mana bantu bara ko abireke gocha kukiase bale ebenyoko byara ebeiso byara ebe ko bwa mana ne kanisa ebe na bantu bande. Or they may be of a public character and they should then be as publicly confessed. But all conversion should be definite and to the point, acknowledging the very sins of which you are guilty of. Wanawanya saya kusaba kuane ebinebi wango birigo cyase Kristo ko bwamana to kuroka steps to Christ page 43 nyasawe itongo turangiriyare utararoma ko bwamana maraba amakonda atarabasubati bamino bose basuba murabamino wanawanya saya na mokara pastor Onkware kurandega mambe monyo olenga amakonda akire komulia egento kereke nene talinga no monya bibole obwamato bwatamona nyasaye nechinjira gweitiri inki abana banyasaye yesara gokorere mbwa we are forgiven sinners. Kentonke yoko bwa monotora nyawate yabantu ngano motomani ayino mwibi yeso gaje tukuriye yasireta na bugetura umwana yekera wini boyaye akanda kayesira nabakungu abatayaye omayeliyo yakalemerwa akagada kaliyo monto lenge nechimbeche akachaka kulia masabalia chinda chikamulia bana banyasaye monto yolenge ko mokonya agayika kerengera linga abantu mbalenga bagakale kulie byata atabos yango tebinga mangana ali goronamaya amangana ko bwa monaga karaso burutu bakana nakale amangana arasi yeso namaya ekere tule itwebe no munywa maruole ebe ni goro moiti igoro moisa amaisa abakungu amaisa abasaja turi kuwatua amaisa abamura amaisa kubwa monaba abaisiki abana banyasaye tegamba tebiga kebenke yasama chiko 10 nyasanya sata nyako bagakwabira nyasawe itato konye amatuko gako genda kuwango kubwa monama rwira akire emebasokano yakire igamona agalia tindi ko batebya senge njoko bakosabana banyasaye no bwamate bwao amono musaraba ubwamate bwao amone Chinguru chelingana Yohane yameke funge yakemo agumo chaka nondi alengo lingana bana banyasaye naongo kolera ubwa mono mungancire ensome tilusia mangana asebirengere biane inchebweka omonyene tegeranga bana banyasaye manyetenga jinsa cyaminyokire igwa kunyego teba hanongo kolera hano botamiro weita bana banyasaye Yohane yamo akefungwa ekabo Chinguru chelingana agumo chaka no ndi alenge olingana nelingana ni goli alenga mona nyasaye nalirorio lingana iligo ni goli alenge nyasaye oye agumo chaka no ni galenga mona nyasaye this is Christ incarnation Christ incarnate bionsi bigakoleka naso yo wose onye taliere angati ya kolega tekende yonsi ya kolega te ime yaye na obu alengo bugima no bugima oboni go bwalengo mubaso bwabantu noro omubaso balira so musunte elinde omusunte toyo limya bana banyasamo no nabaseni Chinguru chelingana bugimo boiga boro bwenge to taya kurwa se Yesu asiri taria Yesu ero motori ito amina monene biyamona asiri tukuliarero biyamona soko tutebinga ntubwa Chinguru tora bwata machika ko genda ko bwa nono bwa matibwao asoko nganya 200 asoko sasi machisanamu asoko kora chisanamu chinde chons watrele talia obosa nago sikesaba lakini biyamona monene kwato tebinga wetera Chinguru chia onto baba bui uno mwana uli acheta kairana monene asama chiko yo bwa matibwa mwanya wantu sikaiso nanyo toita totomana nto nyarako batogo twara kubwa mono obolimo nto ikera kubwa mono asitogo sanere bya bagisange baito twango sabango maneno kanyama iseta so musaraba bogimo bone abambu age ndo monene ne abakubwa mono twato no niwe byense yiga enibo ebieni amona binde byansio monene benga totene na sole monene tatu to twango sabanga gwetani mono otokonya to babao keribogimo bo kwera kende inkiyo torere kibesa kinyombo no kumanyekana na kirigento no bonda iketore no bwamate bwamo naye litali aho liba kubutambe nandi mu kigoro butambe embure yego tuwa monene yasalira kinyomba embure yego tuwa monene yaitira abantu atwango sabango monene koranje bwanje tunande yera magoro make ilinde togese nande teira abana bawo wetani mono monene otuo nyole na gotwali gania soburuti bwao asiretera Yesu yero motori ito amina moneno itabasenie Pastor Lamech Onkware galiba bwate enamba ya Airtel 0734489 523
bana banyasaye koraga ni gosaba gosikubwate swali ndelio nsiasa mangana yaiga Yesu itabakanye tosanga so bwamo nande tumerane eike gocha na gwetani mono tumerane chinsabire nenu suri tukoria lamisi mbarikiwe sana.